Umusore w'iwacu bita Kagabo. Umusore nyene akomeye nkabo. Ego, uribuka cya gisuma cyiza vye sharife ça va Kagabo, où était le bébé? C'est une fille, oui, c'est une fille, ni hatari nyakubahwa. Erega yari jewe nyene. Jewe. Harya rero Jewe. je ndakubwira ikintu gihari. Ego. Ubu mw'i quartier yo ngaha hanya mu Kinama yose, abademu bose nibyo sigaye ndabakontorora. Urakabakontorora n'utokontorore soso wanje. Emwe, bose nije ndabesitara, nkabaprepara, nkabashyira ku musitari. Urabaprepara, wateresharije neza, ntugateresharije soso wanje nyakubahwa. Soso ndamukunda kurusha uko nikunda. Kandi soso rero hako je bashyize je na soso, na soso je notora soso. Soso ndamukunda cyane. I love you so much, soso girlfriend. Urazi burya jewe soso narigeze kumupfira, ndapfa nubone ndahwera baramamba, najye kuzuka ku kanyuma ndamubonye soso. Uvize nakubwiye, we nta n'umutima ufise. Jewe banyitwa Kagabo, umugabo w'inkumi zose ziri ngaha. Abarundi barayamaze ngo ntawinya ko abishatse, kandi urazunya woheretswe muhungu. Jewe nyaho neretswe. Wewe kuri ivyo bishapo kwanza kugira umugire, je nyaho neretswe jewe wamushira. Utazi umuti unyako yose n'imigani yo kunya. Urakinya, urakinya, aho usanga we winyamyibutura, nico gituma n'abakobwa atanu mwaka. Ntawinya ko abishatse, uwo mugani waciwe na basogokuruza. Kuri uburofa ngaho wa kijuju. Kijuju ni wewe. So. Soso my chérie, motema nanga, je t'aime musokoro nyoko, no mu gikongomani ndabivuze, ico ni kibembe ico. Je t'aime mutongo nyoko. Urazunya woheretswe kuri soso wanje ukaba warigonze nyakubahwa, nyakubahwa, je nawe tuzohigura. Ahubwo we nta mutima ufise, umviriza wenda kubwira. We nawe ufise warawuneye, umutima warawuneye wewe. Ah, sawa rero basi. Sawa nyafode unyakuri yaratsinda amatora, kandi wewe muhungu wo ngomba ndaya jewe ibi bikaduga mu mutwe by'iwanjye ndakumenagura ngo pa. Umviriza wenda kubwire ivyo umenga umusazi, umenga unyahoweretse. Uzobabwire baze barakubwira uranyahoweretse. Jewe ndi umukomiseri, abademu bo ngaha bose, bo ngaha mw'i quartier bose nabiwaye. Nimba rero warasaze, ndakumena urwo rutwe rwose, ndarujanjanye, ndaruce ubufu. Sawa rero, burakeye tugereka abagabo nawe rero twige twigure je nawe turabe yuko je sose umunwara rero burya rero erega mwa mwarikomeje inana. Umviriza ndakubwire, mbere tumutingira hanye ntasa yera Sawa. Sawa. Weri. Nyene turabiko je ntaca ndamutunguza, wowe uri ngaho. Wewe wiyambika ibyo bisapo ngo. Wewe utinya abakobwa. Jewe je ndihagarara ngo mimi mwanaume, je ndi mwanaume, ndishima mako yani. Reka rero tureke amajambo, tujye mu bikorwa, turahuza kuko We rindira rero duhigure, burakeye tugereke abagabo rero. Komiseri w'abademu, aho wowe nta n'umutima ufise. Uraga komisera abatu uri gihura mutwe. Soso, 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 we tutona kurya yuko dututa. Soso, soso, Soso. Soso, soso. Umviza rero kuruviza. Udedema kumva. Umviza ubuho rero, soso yaje ngaha. Ehe. Ivyo wama wivuga. Sawa. Soso, umviriza soso, ndagusabye, ndakwinginze utwumvirize shiri, siko none? Ya mishenzi nani? Mwe murafise ibyo mumbwira mwebwe. We nama ndakubwira ko kuri kirofu, urumva ukuntu bagufatse hama soso tuwe twariko turagwana dupfa wiwe. Ati muko mushwara mupfa soni. Mwe muhora mupfa umuntu asa nka jewe. Ho twari tugomba no kwicana yo, abari kure nibanayaga. Ndagusabye soso, egera ngaha tukwiganire ingene byatangwa, kuko yo tari kuza twari kumenana amenyo n'ukuri kw'Imana. Egera soso, ndabigusabye. Umviriza rero soso, miye waraya kya Mungu nakupenda. Funga urwo rugwa rwawe, umviza soso, umuhungu akaguma akiyemera ngo murakundanye, murakundanye. Kandi babizi yuko ari je komiseri w'abademu ngaha. Soso, nakupenda kuliko mama yangu wa kambo. Kuliko fyonyo fyonyo. Nakupenda kuliko mama yangu wa kambo. Soso, ndagukunda, I love you so much, nzoguhita udafise. We, urwo runwa rwawe kandi ndaruhotora ubwo umuvura, ndagukunda, ndagukunda. Uragahotora. Urasabwe yuko abademu bo ngaha mw'isi bose ari Soso, soso, none mumugize. Stop! Mwanduhishije, nimubwire ibyo mwampamagariye nigiye, kubera ndiko ndatakaza n'umwanya Soso, guhagarara. Rekana n'iki gikuku cy'umusore ngo ni umusore. Je ndagukunda vrai. Wowe uragongoye neza mu mutwe, umviriza soso. Urakagongo ku mutwe. Ivyo fyino. Wanje ndamukunda. Soso so. Egerayo, egera ku muhanda. Nawe gerayo. None soso, umviriza rero soso, umviriza twumvikane. Umviriza, ndababwira, wowe muko murakinisha muramuzi? None ntitukuzi kuri soso? Uwo muriko murakinisha muramuzi? Muramuzi uwo muriko murakinisha? Soso. Umviriza rero ndakubwira. Umviriza rero. Hora wakijuju. Wese kikuku ni wewe. Baje, ndiko ndatakaza umwanya ndiko ndayaga na mwebwe. Nimumbwire ikintu kizima cyangwa havuga umwumwe mudakeneye nigire. Umviriza rero ndakubwira. Dedeva. Umuhungu urabona arisoba ko no kwisoba kari nyako mu gitanda ca nyina, hama ngo ashaka gutongoza. Urakanya ku mabuye. Ibyo kunyako ibyo kunyako. Wewe iki ni mitoma. Mumbwire ibintu bizima. Jewe nakugie kama nakupenda kuliko hata mama yangu wa kambo. Ah. Eh, nakupenda. Umviriza nanjye. Nakukunda. Nanjye ndagukunda. I love you. Kuva mwijuru gushika Mwana, hasi. umviriza. Urankunda? Sana. Usumba nyoko? Mama wanje wa kambo. Ubu ndabinganije iki? Jewe ndagukunda 1 million 283 1983 millions de dollars pour cent. Emilia, nyoko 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 nyoko, wowe ubona wo kudana n'umuntu nka jewe? Emiliyo nyoko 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 nyoko. Uranyokora mu gitoki. Nk'umwari y'umurizo w'imbwa. Ye, maana dusenga tutabona. Atangure avuge wewe, nawe ukurikire, kubera mwese muri bisiga imbere wanje. Mbwira aho mpamagara iki. Idembe wagisiga usibabwiye kugusi. Igisiga ni wewe, je ndi Bogare BG de la capitale bo 1 2 3, nagukunda, ndagukunda. Umviriza, sinaguhamagara. Nakupenda. Ndapurire ibiki n'ibiki, ndaza barapura iyo baba bari. Jewe soso, mu bisanzwe ataguca kuri 14 ndiko ndajya kujya mbere. Je ni kuri ndagukunda serma nahejeje. Arantwengeye, araryohewe sana. Ukunda soni? Soso. Umviriza, wahejeje kudedemba, reka nayo nanje nivugire. Dedemba. Umviriza soso, uwo yavuze ngo arinda guca kuri gatoroza agiye kuri Si, tereza. norinda Je nja gucayo. kujya mbere, ngiye kujya kabiri. Je ndagukunda kuruta uko nikunda. Je naragupfiriye no kubura, narabuze, narahejeje. Urakabora mu. Urankunda kuruta uko wikunda? Okay, urankunda, mwese murankunda, okay? Wiwi. Ngira ndabaha ikibazo kimwe. Jewe nagitora. Aho sasa, aho niho narindindiriye. Kandi sinkunda amajambo menshi. Urankunda? Sana. Sawa. Uri sérieux yo gukora ibintu byose? Serious. Wana Sure. tudakora. Dede bare nyarutse kuvuga, hora hora. Urakibona kino giti? Ndakibona neza. Urakibona? Nakibonye. Shaka ukirandure hamucikorere. Yesu dusenga tutabona. Kandi nyarutsa koko. Wese wari kuriremera ngo uramushobora, randura waki. Ndandure kino giti? Randura, wo ufise imbavu zibiri, nama ndakubwira we kuri kirofa gushaka gukunda. Je ndi stronger boy, Sonia ndamutwara. No, no, no. Yoyo. We nama ndakubwira ko uri kirofa udashoboye. Abarundi baramaze ngo utari burare ngo uhava kare. Kugira ukagenda we nta nta n'akazi ushoboye. Urabona ko mbere hakwikiye nawe, nizere ko ugira ugikwiye. Oya, jewe ndashoboye, urabizi je ko ndi mutananigwaye. Okay, urashoboye, uri sérieux? Je ndi sérieux. Urankunda nyene? Je ndagukunda no kugupfira naragupfiriye, ubu no mukubura naraboze. Ati warampfiriye. Umviriza rero, dukoresha umwanya. Jewe urabizi nyene ko ndi kagabo, ndakwakwanya komiseri Uwa w'abademu. mbere yakwikire ngo wabibonye. Oya, kijya n'ikirofa kirarana na nyina wiwe kisobako. Sawa, nangira ndakurabe ko waciye mu wa mbere. Je urabizi. 12. Umviriza rero, dukoresha umwanya kubera agenda afise ndiko ndaja, okay? Sawa. Shaka nyimba unkunda. Nta kibazo. Shaka ukwiriye gutura nako gahene kawe ndakabona, niho nca nemera ko unkunda. Icyo ushaka ca ndagikorera ngaha, mugu ubanza unkorere ibyo ndagusaba. Uvuze nambure ibutura n'agahene nyene kose kaca kaja hejuru. Binashobotse ukamanike hejuru ndakabone neza. Uvuze ngo n'agahene nyene kaca kaja hejuru. Ndabona we nturi size yanje, kubera nibyo ndiko ndakubwira nturiko urabitahura. Oya, sawa, reka nkure. Wakwanye. Ariko umviriza, umviriza. Umviriza, sinshaka gusubiramwo cyangwa ngo mpindure iyindi étape. Nakubwiye iyo nyene, utabishaka. Ngira nigiye. Umviriza basi nanjye pfuma umpandandira urwo ruti basi. We agahene. Ndakurandura igiti. Uca uba nawe wirofa nk'uwundi. Yaje ubu. Ikibazo kiku kandi niyo ku ishuri batanze examen, mwarimu ntumubwira ngo ico naco nshobora, mpa ikindi utagishobora ndigiriye. Nyene n'agahene nyene kaje hejuru muri butura. Shaje, urwo rukundo rwawe ndaruhevye. Wagifyoto wa rufa ngo woja mu bandi bakobwa, ngo umukobwa. Wowe warabonye umukobwa atanga urukundo nk'urwo? Wowe Oya, ndi wabibonye? umugabo. Aje nogena ndakuratatse. Ura urukundo na aje no gutabira je muri butura nyene jewe. Ubona ko ndi muhira iwacu umubita. Wakijuju wa mavyiwe, nkaho ubona uri umuntu ngo muri butura wakirofa. Ubwiza Nico ndakubwiye. gituma wirabura, nkaho ubona woja mu bandi bakobwa. Kandi wowe ndabona urakwiriye rya shuri ryiga kuresha. Iga kuresha? Je sinzi kuresha jewe. Ntabyo uzi. Je mama wanje yamvyaye, jewe nzi kuresha, naresha mu nda je. Uragenda Nararesha. rero kakwigisha. Ico kirofa ngo ngura umumana umukobwa. Jewe nyene umonera agapipi kwanje, agahene kanje n'ukuntu kangana n'ukunya nyene uca ukabona. Ahubwo nta mutima ugira. Ndakakwereke, ahubwo warasaze mwiri barabara n'abantu bariko bararengana ngo nkaho ubona uri umukobwa. Nico gituma wirabura, wagifyotowe ngo wamangura igisoso. Halo? Bite? Meze neza. Oya, sinakubeshesha. Yo, ibisanga mpuye navyo. Kareka. Sibyo kukubwira, mpuye n'ubusore bubiri. Harango akorero kitwa Kagabo. Mana, kambaye iryo butura. Ash. Urabona iryo butura twabona ryo munsi tugiye kuri kotewe? Rirya nyene niryo kambaye. Urazi ukuntu nagahanye, nivyo ushaka kumenya. Namubwiye kuri rutura ashira agahene hejuru, nubizi iby'iwaje, ahubwo wanyobewe. Ubundi namubwiye hano cya giti kiri impande ya portail, namubwiye giterure dode nkuko nagira wawo ahubwo nyene nabababariye. Ahubwo reka nze sha, kubera nyene ni birefu, reka nze ndayaguhe turiko turabonana. Sawa dati.